agus mise magdara ó Sheridan. Agus sinnam clarnéid i gceolairn ceolfirmacha RTE. Tá seachta na gaeilge tam dig tuirt curadíomh teachtar thuras oisnéise ling. Baimidigh despóint cuid den obair a dhéanamid ó lá go lá, ag búla cuid dar bhuireann agus ag tuirt focal an lé díobh. Focal an lé anseo, na práis, the brass instruments. Tá ceara uairis sa ranóg seo agus idir fad déantas práis, siad an trombón, an tuba, an cairn agus an tromba. Mar gheall iad a bheith chócuachtach suite iad a chúil na gceolairne. Seachtain na gaeilge le energia ar RTE.